Rapo-rapo guys. Rapo-rapo na tag 1 kilo lang. Oh. Oh guys. Kala ko. Oh. Lapo-lapo. Sinugba ka. Regalo ka kang Sir Mag. Ay mo ka, sir. Maliit lang. Laki pala. 1 kilo siguro guys. Duy. Durugo. Durugo kamay ta. Kumpiyansa naman guys. Oh, kumpiyansa na naman. Buak. Ito talaga mangyayari basta sobrang tiwala kahit maliit. Nganga. Oh, nganga. Laki. Kaita. Tiwala, tiwala. Pag maliit, tiwala.